Хтуйых тас музейінің наука тоғынҷызы Леонид Горбатов наа чылны наа кинде сығарып удурлапча. Амды ол «Хам паза чон имҷізі» тоғыс сығарыбысхан. Москвадағы издательство ағаа сағам ӱс ле книга ыс пирген. Хайзынаң сах андох орындағы учёныйлар танысханнар. Ӱр ле ниместе пу чылда, 2023 чылда, пазох мағаа ӱлӱс тӱскен наа киндеҷек сығарыбызарға. Пу монография, ол пір темаға чарыдылған, ниме, книга. Піс Валентин Леонидович Агудиннең хада хакас народный медицина чонның имнег кирегін паза орыс чонның кирегін пір киндеге сығар салғабыс. Мында, пу киндеде пістің пу Минусинский сариндағы, пу Красноярский, пу Юг Красноярский край тіпчеткен чирлерде хайдағ имҷілер полған, пілігҷілер, олардаңар пазылча. Леонид Васильевич позының чардығында хакас хамнары тузаланчатхан им оттардаңар паза ааллардағы пілігҷілер ол оттардаң хайдағ имнер итчеткенінеңер пасча. Аннаңар даа пу кинденең тузаланып полған кізі посха кӧп чапсых пілістер алып алар паза ағаа-ууҷаларыбыстың хал парған пілістерінең танызып алар. Аның ох ӱчӱн «Хам паза чон имҷізі» кинде наука істезі дее полза, ниик тілнең пазыл парған. Че мында автор азынадох чарлапча. Ол имҷілернің тоғызына ара кіріспинче паза чуртастың пір дее чарыдылбаан чардығына кӧзіт пирерге кӱстенче. Піс аны тимненчебіс пірее часхазар алдыра презентация идібізерге, хаҷан ӧӧн тиражы килзе, анда даа піс аны чонға тарадыбыс. А пӱӱнгі кӱнге мыны интернет хоостыра таап аларға чарир. Хайда-да издательство, видимо, иди сығарча, сатчалар ба постары, андағ оңдайдаң таап аларға ам даа чарир. Наука істезіглерінеңер хоза чоохтаза, пылтыр Леонид Васильевичтің «Хакас чонның имнег кирее» тіп монографиязы сых парған. 2019 чылда тізең ол Томскта диссертация тоғызын арачылаан. Кинделерде сығарылған материалларны ағаа 20 чылҷа чығарға киліскен. Анзы пілдістіг, кидеркі учёныйлар хакас чонын істезіп, пістің им оттарыбысха паза минералларыбысха ла хайығ салҷаңнар. Олар ағырығларны ла имнир чазыттарны тілеҷеңнер. Олох туста чобағлар хайдаң паза ноға сығысчатханына тың на хайығ салбаҷаңнар. Наа істезігҷі ол читпестерні тӱзедібізерге кӱстенче. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.